Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi, le 6 Zanvye 2023. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Apartir lafen Zanvye, zanfan 5 a 11 an pou kapab konmans pran vaksen kont COVID-19 e Lotorite Lasante Piblik in osi anonse ki pour le moman pou napa okenn restriksyon ki pou ganny mete lo viziter sorti Lasin ki anvi antre dan pei. Gard lakot in al sekour trwa zonm ki zot bato ti savire yer. Bann fermye Beau Vallon pe konplent ki voler pe vol zot bann prodwi e lapolis pe demann dimoun pour fer atansyon kote e avek ki zot aste prodwi agrikol. Minis pour Transpor e lezot zofisye son minister in al get progre travay lo serten semen Praslin e osi leta serten lezot, in osi al La Digue pour vwar bann devlopman ki son minister pe antreprann, enkli nouvo por pour pasaze ek kargo ki i dir i ekspekte ouver mwan prosen. Dan nouvel enternasyonal, Ikrenn in rezet seselfe propoze par Prezidan Putin pour lokazyon lafet Nwel Ortodoks e Mozanbik pe ganny menase par en siklonn tropikal. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Apartir lafen Zanvye, zanfan depi 5 a 11 an pou kapab konmans pran vaksen Pfizer pour kont COVID-19. Zanfan pou bezwen pran de doz sa vaksen. Vi ki sa vaksen pou ekspire lafen Avril sa lannen, paran i annan ziska konmansman Avril pour asire ki zot zanfan i pran premye doz vaksen e apre esper 3 semenn pour zot pran dezyenm doz. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, i dir ki zot in ganny 9600 doz sa vaksen dan kad progranm COVAX, Lorganizasyon Mondyal Lasante, WHO. Nou progranm vaksinasyon pour vaksen Pfizer in terminen la, akoz nou bann vaksin in fini expire lafen Desanm. So, nou napa Pfizer vaksen pour zanfan 12 an an montan available. Nou annan vaksen pour manrmay anba 12 an, savedir 5 an a 11 an, ki'n fini antre dan pei. Nou'n fini kolekte, well, enport bann sereng e bann lezot akseswar ki neseser pour donn vaksen. E nou annan team dan Healthcare Agency in pare pour zot konmans roll out sa vaksen parmi zanfan. Deza annan sansibilizasyon ki pe ganny fer. Konman term i konmanse, bann dokiman pou ganny distribye dan bann diferan bann lekol primer dan pei, prive e piblik, e pour demann konsantman bann paran. E dezyenm semenn lekol, la ki nou konmans roll out vaksinasyon dan bann lekol. Sa vaksen ki nou gannyen, son lifespan i up to lafen Avril. So, en zanfan i pran premye doz, i bezwen 3 semenn pour li ganny dezyenm doz. Savedir, by premye semenn Avril, si ou deside pour zanfan pran vaksen, fodre i fini pran premye doz pour li kapab ganny son dezyenm doz by avan vaksen expire lafen Avril. I annan dimoun demande akoz ou pe vaksinen zanfan, zanfan pa pe malad bokou, be zanfan i malad avek COVID, e zot en bann sours transmisyon osi COVID. Parey nou'n vwar parmi bann zanfan 12 an a 17 an ki nou'n donn vaksen. E resers i montre letan ki zanfan i ganny vaksinen, zot iminite zot pou dir pli lontan. Lotorite Lasante Piblik in osi anonse ki viziter sorti Lasin pou kapab kontinyen antre dan pei e swiv menm prosedir parey tou lezot viziter. Sa desizyon Lotorite Lasante Piblik i vin apre ki zot in analiz sitiasyon COVID-19 dan pei ki pe kontinyen desann. Dan zot analiz, Lotorite Lasante Piblik in osi pran an konsiderasyon desizyon ki serten lezot pei dan lemonn in pran pour reentrodwir restriksyon lo viziter sorti Lasin, swivan konsern lo lakantite ka COVID-19 dan sa pei. Me Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Gedeon, in eksplike ki pour le moman pou napa okenn restriksyon ki Sesel pou mete lo Lasin e lo okenn lezot pei. Resaman, gouvernman Sinwan in pran sa desizyon pour reouver Lasin pour permet vwayaz e zot in osi retir plizyer mezir prevansyon ki ti an plas pour kontrol pandemi COVID-19. E par maler, lakantite ka COVID Lasin in ogmante. e konsern ki plizyer pei e menm WHO i annan lo si Lasinn pe donn lenformasyon ki korek lo son lakantite ka lanmor avek COVID, sa in fors plizyer gouvernman pour reentrodwir mezir pli strik pour dimoun ki pe antre dan zot pei sorti Lasinn. Dan ka Sesel, Lotorite Lasante Piblik in deside ki pour lemoman, dimoun ki sorti Lasinn pou kapab kontinyen antre dan pei parey nenport ki lezot viziter, me sa desizyon i kapab sanze pli tar si neseser. Nou isi nou'n fer sa diskisyon, nou'n get tou nou bann fe ki annan isi Sesel. Nou'n konsider nou to vaksinasyon, nou'n get lafason ki lepidemi in spread, nou'n get nou community immunity, nou'n mezir sa anver bann to lenfeksyon ki annan isi Sesel. E komite in deside ki an se moman i pa pou neseser pour met okenn restriksyon adisyonnel lo okenn pei, enkli Lasinn. Par kont, nou kontinyen monitor, nou kontinyen sirveye. E nou war pour dir sa varyan oubyen sa sub-variant ki pe spread vit, sa ki zot apel XBB.1.5, i pa fer ou pli malad ki lezot varyan Omicron. Par kont, i paret ki pli enfeksye. Sa varyan i ti orizin toudabor, dayer, Lanmerik, sa sub-variant, Connecticut, apre New York, apre in spread, menm si focus i plito lo China. Depi 2021, i pa'n annan bokou viziter sorti Lasinn ki'n antre dan pei, si ou konpar avek lakantite viziter sorti lezot landrwa dan lemonn. An 2020, ti annan 1344 viziter sorti Lasinn. Sa sif ti desann pour vin 134 an 2021. An 2022, dan sa anviron 334,000 viziter ki'n vin Sesel, zis 305 ladan ti sorti Lasinn. Dokter Gedeon in osi fer resorti ki pa zis COVID ki pe met presyon lo sistenm lasante atraver lemonn. An se moman, i winter dan nor. E pandan winter, i annan bann influenza e lezot maladi respiratwar ki sirkile. E malerezman, nou pa tann bokou koz lo la. Nou focus plito lo COVID, me selman en kantite bann admisyon, en kantite presyon lo bann health system dan lemonn, sirtou dan nor, kot i annan winter, i an rezilta bann lezot maladi respiratwar ki dimoun pe malad, sirtou bann dimoun ki pli vilnerab, zot pe admit akoz sa. Menm si lakantite ka COVID Sesel pe desann, e napa nesesite reentrodwir mezir restriksyon, Dokter Gedeon in kantmenm met lanfaz lo nesesite pour dimoun kontinyen pran bann mezir prekosyon. Sa sezon lapli, Dokter Gedeon in osi demann dimoun pour reste vizilan, sirtou kot i konsern propagasyon lezot maladi. Dokter Gedeon i dir ki ankor annan bann ka dengue dan pei ki moustik i transmet e ki zot prezimen pou ogmante pandan sa sezon. Dengue i kapab sever, sirtou si ou'n ganny li dezyenm, trwazyenm fwa, akoz i annan kat tip. Once ou ganny en tip, ou ganny iminite, be ou kapab ganny sa lot tip. So, i enportan ki dimoun i fer le neseser pour tir bann landrwa otour lakour kot moustik i kapab breed. Bann resipyan ki kolekte delo anba po fler, dan bann plant ki kolekte delo, si kapab kit zerb kourt, e fer letour lakaz. Ta siprann kantite landrwa ki moustik i breed. Parey en pti gin delo dan en pti trou, i pe breed moustik. So, tir sa bann landrwa, sa bann landrwa kot moustik i breed. Leptospiroz osi ankor fer ditor Sesel. Li, i osi bann sitiasyon imid, i ankouraz li pour reste vivan pli lontan dan later. So, si ou pe travay deor dan zarden, met proteksyon dan lanmen, dan lipye. Si ou annan en pti koupe, kouver avek plaster, i bann prekosyon de baz ki marse. E si ou ganny lafyev ase nenport ki moman, pa espere, al klinik, al fer en check-up, al konsilte, al fer tes pour gete ki ou pe gannyen ki pe donn ou sa lafyev. Trwa zonm, manm lekipaz en bato ki'n savire, in ganny ranmase par gard lakot boner ozordi bomaten. Sa pti bato ki ti kit La Retraite pour al Anse La Mouche tar yer apremidi ti savire apre ki ti'n pran delo. Sa trwa zonm ti naze e ariv lo lans Ile Thérèse. Gard lakot ti konmans en resers an servan son bann bato reaksyon vit apre ki sa lensidan ti ganny raporte avek son sant loperasyon maritim tar yer. En avyon Air Force ti osi zwenn dan resers boner bomaten. Erezman, bato patrol Le Vigilant ti nobou vwar zot apre ki zot ti sinyal pour lasistans. Zot ti ankor anform e remet dan lanmen zofisye lasante ki'n anmenn zot lopital pour tes routin. Gard lakot pe demann bann dimoun ki al lo lanmer e piblik an zeneral pour pran prekosyon e enform lotorite konsernen lo zot mouvman an vi sa kondisyon move tan ki pei pe pas ladan. Plan semen ki konekte Pasquère avek Grand Anse Praslin in ganny revwar depi ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti vizit sa proze an Novanm lannen pase e en tyer travay lo sa semen in konplete. Minis pour Transpor e lezot zofisye dan son minister ti al get progre travay lo sa semen ek leta de lezot semen Praslin pour vwar ki travay ki bezwen ganny fer lo zot. En defi pour fer sa semen ki konekte Pasquère ek Grand Anse, se permisyon pour agrandi li lo kote Grand Anse. Dan serten landrwa, i annan plizyer striktir ki'n ganny fer dan sak kote semen e semen i pran zis en transpor alafwa. Diskisyon ant Minister pour Transpor ek serten sa bann propriyeter i ankor pe kontinyen pour kapab tonm lo en lagreman pour fer sa semen vin enn ki pran de loto alafwa, depi konmansman ziska finisyon. Me an zeneral, Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, ek reprezantan bann diferan departman son minister, i satisfe avek progre travay lo kote Pasquère, kot 1 kilomet dan 3 in konplete. Zot ti vizit sa landrwa yer bomaten. Sef Egzekitif Lazans Transpor lo Later, Parinda Herath, i dir zot in revwar plan sa semen, parey ki Prezidan Wavel Ramkalawan ti demande apre ki ti vizit sa semen Oktob lannen pase. 5 an pase, letan nou ti inisye sa proze, son kou estimen ti anviron 46 milyon. E la, up to now, nou'n depans nou around 11 milyon. Nou ti anvi fer li en proze pour de lane e osi pour annan ase lespas safe pour pyeton e menm dan serten landrwa pour annan, si neseser, pour fer en cycling lane e osi lespas pour bann utilities pase. So this is why zot war ki i annan serten landrwa semen i larz. Byensir, i annan landrwa ki en pe difisil in terms of teren li menm pour nou ganny menm larzer ki nou ti a kontan throughout the road. Me selman, all in all, nou ok avek design ki nou'n fer e nou pou proceed parey nou'n diskite avek nou minis, avek Prezidan. Sa semen Pasquère la, mon war ki li pou allow sa popilasyon bouz en bout zil pour al lo lot bout zil, e sa pou facilitate tourism, bann viziter. Mon war e mon anvizaze ki en kantite dimoun pou vin la. Zot pou marse partou dan bann bwa, i annan larivyer la deryer nou, e i en zoli landrwa. Alor, mon krwar pou ed bann landrwa, bann pti biznes, bann gran lotel, e pou atir bokou plis viziter pour Praslin. Minister Transpor pe anvi fer bann semen ki ase konfortab pour transpor ek pyeton pase, kot i pa pou annan nesesite redepans larzan lo la pour elarzi li pli tar. Anse La Blague i en legzanp tipik, kot pli ale, plis transpor pe servi sa semen. Laplipar ditan, zis en transpor ki kapab pase alafwa, e laba osi i annan plan agrandi sa semen. Pour konmanse, travay pou konsantre apartir lotel Levasseur ziska kot Villa Anse La Blague. Nou annan nou en pti pe plis ki 1 kilomet landrwa kot nou anvi agrandi semen. Travay ki annan pour fer, se fer miray dan de kote semen dan serten landrwa, ranpli e osi met en nouvo sirfas. E osi annan detrwa bann kontour ki vreman sek e i danzere. Sa bann landrwa nou anvi agrandi e osi met bann safety features, par egzanp bann crash barriers, railings, et cetera. I osi annan plizyer travay met koltar lo semen. Byento sa parti semen ki'n pare Pasquère pou ganny son premye kous koltar. I annan semen Vallée de Mai ki serten travay in ganny fer e sa pou kontinyen ziska dan krwaze Baie Sainte Anne. E osi semen Consolation. Me avan sa, koltar pou ganny mete lo semen kot nouvo por pasaze pou ete, kot pou osi annan en ronpwen ki pou pare ver lafen sa mwan. Minis Derjacques i dir pou annan lezot devlopman lo sa morso later akote sa terminal. Parey Prezidan toultan i dir, pou vin en nouvo sant pour Baie Sainte Anne e pour kominote Praslinois avek biznesmenn. Ki kalite biznes ki zot pou kontan trouve laba? Premyerman, en por i bezwen devlop son terminal avek son bann associated business, konmsi kot pou fer tiket, kot pou vann manze pour bann pasaze, etsetera. Dezyenm, bann warehouse, kot bann dimoun i kapab enport keksoz dan bann container e vann li, fodre espere pli bon marse avek tou Praslinois, avek bann lot zil ki pre parey La Digue. Cargo terminal osi, nou annan bann lentere, interest of EOI ki'n ganny lanse, and nou annan bann dimoun ki'n vin devan pour montre lentere pour devlop sa lenfrastriktir warehouse ki nou annan laba, e osi pour kree en landrwa ki nou apel sa en pti mini SIBA lo Praslin, pour osi annan bann parey ISPC, parey IFS, Apex ki enterese pour zot vini devan, pour nou kapab fer sa devlopman lo seksyon cargo terminal lo Praslin. An sa ki konsern nouvo por pasaze, i aprezan ekspekte pare pour akeyir pasaze lafen sa mwan. Son non pou ganny devwale pandan son louvertir, ansanm avek lezot atraksyon kot sa terminal. Nouvo por La Digue pour pasaze cargo i ekspekte ouver mwan prosen. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, ti ganny en kontrandi travay ki reste pour fer lo sa nouvo por pandan vizit ki in fer La Digue pour vwar bann devlopman ki son minister pe antreprann. Plan pe ganny diskite lo ki pou fer lo sa morso later par deryer nouvo por ki ant SEYPEC e batiman Lotorite Por. An se ki konsern proze semen, byento travay pour met beton lo semen Kolibri pou konmanse, la ki travay PUC pour pas tiyo desarz in preski fini. Lapolis pe demann dimoun pour fer sir avek ki zot aste prodwi agrikol. In lans sa lapel apre ki en group fermye Beau Vallon i dir ki zot pe ganny vole. Sa bann fermye in konplent pour dir ki bann voler pe vol an gran kantite lo zot laferm depi Novanm lannen pase e ki sa i ankor pe kontinyen. Bann landrwa ki zot in pase, zot vin en pe bor isi la. Sa bann zannan zot in kase, bann gro gro zannan la. I annan sa bann ki zot pa'n ganny sans kase, i ankor la menm. Selman plizoumwen zot mont anviron la. Francis Celestine i manager laferm son manman, Mina Celestine. I dir ki depi Novanm lannen pase, voler pe vol an gran kantite son prodwi e pour son vwazen. Sa bann vwazen pa'n anvi koz lo televizyon, me zot in dir ki sa bann voler pe vol mazorite zot zannan. Ou sispe okenn dimoun ki kapab pe fer sa bann aksyon vol? Well, laba tou dimoun i konnen lekel ki voler. Mwan mon konnen lekel. Menm mon bann vwazen zot war, zot dir ou lekel. Me selman ou raporte kot lapolis, ou nonm non bann dimoun. Mwan mon konn byen sa bann dimoun. Menm zot pase obor ou, selman vi ki ou'n raporte, zot dir ou gard, i dir ou pa bezwen pran sa dan ou lanmen, so ki ou pou kapab fer? Ou war zot pase, zot pase obor ou toulezour, ou dir gard, gard i pran lenformasyon, en kou i pran nimero, i pran tou zafer. I annan bann latab bor lanmer ki i annan en group zot, mon pa dir tou, be mon konn sa bann group, zot vann, mon konn tou sa bann dimoun ki fer sa bann travay, mon konnen. Mon nonm zot non. Sa vol an gro, la mon pou kapab dir ou, an mwayenn apepre ou en 40 e kek mil roupi. Zis konmansman, mon pe dir ou sa, zis konmansman Desanm la. Novanm, dan milye Desanm, par la, akoz sa menm sezon ki nou annan nou pli gro rekolt zannan. Akoz li ki en pe pli nou for ladan. Zannan, an mwayenn, nou kapab dir preski tou le semenn, zot pe pran at least apepre en kenzenn zannan ki nou kapab konte, menm ou plis. Korosol, zoranz, kakao, zot pran tou. Tou bann fri ki nou plante, mang, whatever ki nou pli annan, zot pran. Lo son kote, lapolis pe averti dimoun pour vey byen avek ki zot aste zot bann prodwi, akoz sa i kapab koz en danze pour zot lasante. Sa bann dimoun, zot pa al vann supermarket, zot sa ki vole. Zot vann, zot marse, vann obor semen, kot lakaz dimoun. E dimoun i aste sa, right? Me nou pa konnen nou. I annan dimoun ki, plizyer fwa nou ganny rapor ki nou'n fek spray nou legim ouswa nou fri, e dimoun in vin kase. Dimoun in pran. Sirman i pa ganny konsonmen sa, i pa ganny zete ler dimoun i vole. Right? So, nou pe demann avek manm piblik an zeneral pour zot konnen pour dir en dimoun i napa en laferm li, i pa plante li, i pa travay li, right? So, mon krwar i enportan ki zot get byen lekel bann dimoun ki zot pe aste sa bann komodite avek, sa bann fri, sa bann legim. Mon krwar si manm piblik i pran konsiderasyon sa, nou zwe nou rol, nou pran nou responsabilite pour nou evite aste keksoz ki ki mazinen kapab ganny vole, be sa aktivite i pou napa en fason pour li sirviv. Lapolis i osi annan konsey pour bann fermye ki pe pas dan sa sitiasyon. Si ou en viktim vol lo ou laferm, i annan, petet ou kapab ogmant sekirite lo ou laferm, depandan lo ou abilite pour ou kapab fer li. Me sinon, si ou annan en case, ou anrezistre, ou raporte kot lapolis, mwan mon konsey se swiv ou case. Si bann rapor in fini ganny met dan lanmen lapolis, sirman i pou annan serten travay ki pou ganny fer pour kapab zisteman diminye sa bann kalite aktivite kriminel ki deroule dan Nor Mahé. Pa zis dan Nor Mahé, sa bann rapor i annan ki antre en pe partou partou, right? E i annan plizyer bann dimoun osi ki'n ganny arete, ki'n ganny prosekite, i annan ki'n kondannen tou an relasyon avek bann kalite pratik. E lapolis i pe demann sa bann dimoun ki pe angaze dan bann kalite aktivite parey pour zot arete. Pour Sylvestre Naiken, keksoz i diferan. Li ki sitiye dan sid, i dir ki pour lemoman i pa pe ganny sa problenm voler. Mwan lo mon kote mon pa ganny voler akoz kot mon ete la mon'n bar antye, mon'n fer fencing. Si ou afford pour ou kapab fer fencing, then i pou deter bann voler. Akoz ler en dimoun i vin vole, ler i war en keksoz, la i pran. Be si i pa war, i pa pou kapab pran. Be si i pa pe war anndan kot ou, i pa pou pran, be i pa pou vini. Be selman i kout en bon pe. Sa bann fermye Beau Vallon i dir ki zot pa pou aret pouse pour zot ganny lazistis. Airtel Seychelles in ganny lor pour Bharti Change Maker Award avek Fondasyon Bharti ki baze Lenn e ki fer progranm pour zanfan ek zenn ki dan bezwen. Sa i vin dan kategori linisyativ sosyal o nivo enternasyonal pour son proze ki i ti partisip avek pour ranmas delo lapli dan bann lekol Leta. Lakonpannyen telekominikasyon Airtel ti ganny met okouran lo son pri an Desanm pandan en seremoni virtyel. Direkter egzekitif Airtel Seychelles, Amadou Dina, i dir ki sa proze pa'n zis enpakte kominote Sesel, me in osi annan lenpak global an vi ki i en bon legzanp lo koman pour adapte avek lefe sanzman klima. E dan ka Sesel, ki'n ganny fer ansanm avek Departman Lanvironnman, i dir ki sa pe ede anmenn solisyon pour problenm mank delo pandan lasesres. So the idea behind is to tell the children, the water you see today is so precious. You have to learn from young age how to protect it and how to use it wisely. And also by doing this, we are also making schools certain savings, because today the schools also have to pay electricity bill and water bill. So we have seen several schools where we have put this water harvesting project. The bills from 1,000 rupee went completely down to 200, maybe 100. So that is also, at the long run, it's a massive saving for the schools. But what we're looking here, not only the saving, but the teaching skill education we want for those children to understand that environment, you have to start it from the young age. When you from home, from school, from young age, when you grow from that mindset, you know that it's very important to protect the nature. Airtel Seychelles in osi ganny sertifika premye klas Lasosyasyon Lendistri Telekominikasyon, EPI. I premye e sel lakonpannyen telekominikasyon Sesel e osi parmi bann o nivo dan larezyon avek en sant lenformasyon nimerik ki in rekonnet avek en sertifika premye klas. Sa sertifika i en konfirmasyon ki sant lenformasyon nimerik Airtel Sesel i enn ki kapab fer bann travay maintenance lo la san ki son servis i ganny afekte. EPI i enn bann pli gran antite enternasyonal ki donn sertifika akreditasyon pour bann sant lenformasyon nimerik. Sa lakonplisman i swiv en long prosedir evalyasyon ki bann lorganizasyon enternasyonal baze Lanmerik ti fer isi kot sa sant. Direkter egzekitif Airtel, Amadou Dina, i dir ki sa sertifika i reprezant enn zot bann pli gran lakonplisman. For Airtel and for Seychelles to host a tier 3 data center certified by international body, that is something, a massive achievement. I can tell you today, many big country in the continent and also around the world doesn't have that certification. So the main purpose of Airtel bringing such cutting-edge technology in this country, we believe Seychelles is a beautiful destination, among the premium destination in the world. So anything cutting-edge and best should be in here. Can you imagine amount of tourists are coming from various countries? We should be able to provide them the same quality of service they are getting from the origin country where they come from. We should even be better, so that when they come here, they feel more better and then they can come back again. That's the objective of Airtel, bringing cutting edge and also affordable. It can also help local companies. The data center is not only for Airtel. It can be used for all various companies in this country. They can host the servers, they can host the IT equipment. They know that they have a place which are secured, which are more protected, which have redundancy, which have all required certification to host their equipment. Biro O Komiser Lenn isi in kondann bann aksyon vandalizm lo stati Mahatma Gandhi e Nelson Mandela dan Peace Park anvil. O Komisarya Lenn in fer remarke ki mesaz Gandhi lo limanite e lalit san vyolans kont kolonyalizm i ankor relevan ozordi partou atraver lemonn. Son stati dan Peace Park i osi en senbol lyen istorik, amikal e kordyal ant Lenn ek Sesel. O Komiser Lenn i swete ki bann ki koupab ava ganny dekouver byen vitman. Stati Mahatma Gandhi ti ganny devwale dan Peace Park an Zen lannen pase, tandis ki stati Nelson Mandela ti ganny devwale an Zilyet 2019. Zenn zwer talante dan golf, Adrian Andrade, pou al swiv en kour PGA tre byento. Sa kour pou fer Johannesburg, Sid Afrik, e i ekspekte dir pour 3 an. Adrian in deza zwe dan bann konpetisyon Litali, Lezip e osi Moris. Nou zwenn zenn zwer golf, aze selman 16 an, Adrian Andrade, lo golf course Anse aux Pins, kot i ti pe met pare pour li partisip dan en pti konpetisyon golf ki ti pe fer an se moman. Adrian, ki byento pe al fer en kour pour golf Johannesburg an Sid Afrik, i dir en pe mannyer lentere dan golf in konmanse. Bon, mon'n konmans golf a laz byen zenn. Mon papa ki'n anmenn mwan dan sa sport. E mon'n konmans anmenn son sak, mon'n ale vini, mon'n al Praslin, mon'n al Moris, mon'n get li kot pe zwe, e sa lentere in vin koumsa menm. Akoz golf konmsi? Ti napa lot sport ki ou ti enterese ladan? Well, mon'n pran golf akoz parey mon'n dir ou, mon'n konmans li zenn, e sa lentere in toultan dan golf menm konmsi. Parey mon papa in toultan anmenn mwan lo laplenn pour zwe ansanm avek li, e wi. Adrian, ki ti sorti dezyenm dan konpetisyon nasyonal pli boner sa lannen, i dir ki sa lide in vin atraver son antrener, William Weiner, ki ti apros li pour fer sa laplikasyon pour sa kour PGA ki en longer 3 an. Sa course, e i demann mwan konmsi si mon enterese ladan. E mon dir li pour sa nivo konmsi ki mon pe zwe golf isi, mon ti a kontan ki mon anmenn li pli lwen. In aksepte mwan, anvoy mon pwen lekol osi, mon rezilta, tousala in fini aksepte. Adrian pa ankor konnen kan i pou kit pei, me lekol Sid Afrik i konmans le 24 Zanvye. Sa zenn zwer talante pou fer lezot size akademi apard golf dan sa kour. Adrian, ki'n deza fer konpetisyon dan bann pei Lerop ek Lafrik, i dir ki i anvi ariv pli lwen posib ki i kapab dan son karyer golf. Well, avek sa kour ki mon gannyen, mon ekspekte ki mon kapab vin en profesyonnel e compete against dan lemonn antye, konmsi, e fer flote mon paviyon Sesel. E se lo sa not osi ki nou termin bilten pour tanto. Mersi pour ou latansyon e pas en bon wikenn. Bonswar.